Mul on tegelikult Urmetile veel üks küsimus, mis mulle enne küsimata jäi. Urmet, kas sa oled tuttav nende härrasmeestega, kes sinu kõrval on? Olen. Me rääkisime siin maa vahele. Ma võin öelda, et ma olen tegelikult Enfold Rabbiti fan Facebookis ka. No näed. Meil on Enfold Rabbit eesotsas Andresega ja tema fanklub. Klubi siia koondunud. Aga Andrese käest ma tahtsin hoopis seda küsida. Võib-olla see huvitab isegi Urmetit, et sina ju selgelt esin... Noh, sa oled lihtsalt noorem, teine põlvkond. Sa oled äsja keskkooli lõpetanud, võib-olla praegu õpid kuskil ülikoolis. Ütle, milline on sinu nii-öelda valu läbi või milline on sinu läbi tulla mingisuguse asja pärast tänavale? Käes mõni plakat või ees mõni mask, et midagi oma arvamust nii-öelda... edastada? See on päris hea küsimus, sest tegelikult ütleme, võin isegi ma arvan öelda, et kuni selle aastani on selline mõte olnud suhteliselt kauge, et ei ole, ma arvan, suht kordagi tulnud pähe sellist mõtet, aga arvestades igasuguseid, mitte ühtegi konkreetset sündmust silmas pidades, on isegi tekkinud mõte, et sellise mõtte tekkeks on isegi võib-olla kunagi potentsiaal olemas. Aru saadab. Igal juhul sina ei ole ühegi asja pooltega vastu oleva plakatiga ühelegi rahvakogunemisele ilmunud. Veel ei ole piisavalt ajendit olnud. No just nimelt piisavalt ajendit. Minul oli ka viimati ajend oli siis, kui öölaulupeo ajaks inimesed kogunesid. Tõsi, ma olin siis 13 aastane, aga ajend on siia maani. Oli õige.